1 hari 3 kali. Belum saya habis 1 botol sudah sembuh. Dan sisanya saya kasih anak saya juga sama sakitnya, dia juga sembuh gitu. GT nomor 1 di Bali. Audio Jungle. Namanya saya Gustiayu Sukartini. Terus saya sakit mah, panas, pilek, batuk juga. Terus saya ditawarin sama Abu Dayu Sri Kandi, Bu Agung Sri Kandi, obat GT, seneng. Terus saya coba minum pakai air hangat 10 tetes, satu gelas air hangat ditambah 10 tetes GT selama 1 hari 3 kali. Belum saya habis 1 botol sudah sembuh. Dan sisanya saya kasih anak saya juga sama sakitnya, dia juga sembuh gitu. Terima kasih. GT nomor 1 di Bali. Audio Jungle.